Nong khajitang chubaga lekai da matik sana drain leraktabadagi khusemgi ising ichau tatana tholiba si kokhana naba pandamda singjamai oinam thingelgi nupi singna ngasi oinam romengi miyenga loinana mafam kayada iram nala sengdokre Jenims get tagi sebam lekai taba ahongai lambigi naget ki iram nala maridainaba singna yengsin bidabadagi Eastern Educational Club amadi Citizens Club na sengba hokre Eastern Educational Club ki Y Gojendra na phibam sadraba iram nala sing asigi matangda government ta kayarak hanna wakat cherol piduna haijakrabani adubu thabak amata lokhaluktabadagi miyamga khusamna duna sengdokpani hari Muslim singi senglaba kumai Idul Fitr ga mari lainana Mayang Imphal Block Congress Committee na sinduna Mayang Imphal Kendra da leiba maitai pangal singda chana thaknaba polom kaya yenthokre ngasi Minister Ratan Kumar gi Mayang Imphal kontak ta leiba yumda pangthokpa thoram aduda Block Congress Committee gi thaupu bakyana sarukya ke Amaromda Idul Fitr kumai ga mari lainana Kairau Kendra gi Muslim taba mafam singda leiriba khudong chadraba imung singda chana thaknaba polam sing MI Khan na mating pikre kumai asina lakpada lamdam asida leiriba tongan ba kanglup singi marakta nungsi sanaba amadi saukatpa Manipur oireshanu hari MPCC gi Vice President su oiriba hengang Kendra gi MLA N Birena Hangang Kendra gi manungda leiriba Muslim Isilinau singi oiba Iftar Party ama luang sangmamda leiba MLA gi yumda pangthokre senglaba Musalman singi Ramzan thagi ngasi tare ni suba ngapigani kuntare suba senglaba numira sida tharomasi pangthokibani mapugi mingkai sonminabaga luinana Iftar gi ahaw atum chaminake MLA N Birena damdamasida leiminariba Muslim Isil Inau sing aikoi gi ningol singna pokpa igi marini aikoi masel isen ibai loina thoknei ida sina lakpada lamdamasida kundaminariba phuruk khudingmak nungsi sanaba purakpa oireshanu amaromda handak nungai da thokliba thaudogasi yamna laibak thibani party gi maikaidagi issue asi athuba matamda loshinduna nungsi sanana mahusagum leiminanabagi wafam government na honabinaba khangan kre phungdoke Ketrigau Kendra gi manungda leiba masjid Kuntramathoi BJP Manipur Pradesh ke executive member and Indrajit na iftar gi thauram pangthokpaga luinana Muslim Isilinau singda athum ahau yenthokuna saminakre Lamsang Block Congress Committee amadi awang khunau gram panchayat na sinduna National Food Security Act ki makhada ration card sing yenthokpagi thauram ama Lamsang Kendra gi awang khunau da pangthokre thauram aduda Jilla Parishad member Sana Hanbi amadi Lamsang Block Congress Committee gi maru oiba musing su sarukya ke Manipur Legal Services Authority gi miyang makhada District Legal Services Authority Bisnupur na sinduna nongmagi oiba legal awareness thoram ama Bisnupur District Court Complex ta pangthokre thoram aduda District Legal Services ki Authority Secretary Bini Ngangom District Bar Association gi President KS Jibon amasung District Legal Services Authority gi Secretary KS Monalisa susarukya ke ngasi thoram aduda matam sangna court complex aduda toilet leitabagi awaba mayoknaramba adu High Court ki sendang makhada nongna saba toilet complex amasu sangga ke Rotary Club of Polo City Imphal gi taruk suba installation amasung award ceremony gi thoram ngarang classic grande da pangthokre thoram aduda Babina Group of Company gi chairman amasung managing director Dr. TS Dabalina chief guest oina sarukya ke thoram aduda ISTV gi dex editor Richard amadi Telegraph Pau se Imphal gi special correspondent Khelen Thokchom yauna tongan balamda Mathauda pukning sangba miyoy singda manamatum piduna ikai kumnabut ke ing solusingani tara ki oina club asigi thaupugadaba miyoy sing wasak lauke nongna president oina bakhan khraba Sasidanandana mahakita manungda paikhatning bathabak thoram sing miyamda khangan ke chief guest oina saruk yakiba Dr. TS Dabalina Rotary Club na miyamgi damak paikhatliba thabak thoram singi matangda wafam kaya phongdoke Iramda miyamgi apunba khorjai lup ima khol awang posangbam na puthokpa ye school khairakpam na iba nunglon puya amadi waihengbam romen maiteina ima wari machagi lairik khulon bagi khunja angang singkoba lairik phongbagi thorum ama ngasi Manipur Press Club ta pangthokre thorum aduda Manipur Sahitya Parishad ki president oiramba idinamani ima khol gi president Keso Irengbam amadi atei aiba aibi kya su sarukya ke National Academy Awardee Dr. Sagol Sem Lanchen Bamiteina nunglon puya lairik ki masakta ke Dem College of Arts ki Associate Professor Dr. Sarachandra Longjambana Khulon bagi khunja angang sing haiba lairiki masakta ke Sahi anirong wakat board ki makhada leiba oza singi thagi tolop pithoktabagi mayokta hata gola patijal leiba board asigi office oza singna solon sinkre tolop pithoktriba fawba athing mathamgani hare
ꯕꯣꯔꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯌꯥꯡꯈꯩꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯏꯠ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯍꯧꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ CSOꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯋꯥꯛꯐꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯂꯞ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯁꯤ Rotary Club of Imphal gi Board of Directors ki nifumari subai installation thauram Manipur ki da leiba Rotary Multi Service Center da pangthokre thauram adu da thangmaban kendra gi MLA KS Joykishan Rotary Club of Imphal gi President Oiramba NJTS Kumar Nongna President Oiraba L Manoranjan amasung Secretary TS Sarachandra Susaruk yakhe Imphal East Police Commando na nupi police yauna tha sigi amada Yorbung Khunau area da thiba humba gi thabak sathabada KCPMC gi member ama fare hare Police ki PRO gi cherol amana phagalaba mi asigi maming Sri Mayum Ongbi Mani Devi chahi 53 mapuroi balai khidraba Ibo Chawi Sharma Yorbung Khunau dagini mak hauzik Yorbung Ima Thamba Lairembi Mairaluki President oide Japanese encephalitis layong manba laina ama ngarang haurebi makha lekai dagi angang amada thengna khraba matung Section Thorang Lokatpo Oina Hida Kaptokpagi Thorum Ama CSC Lilong Haurebi Amadi Haurebi Makha Lekai Dangasi Pangtokre District Health Society Thawal na Sinduna Pangtokiba Hida Kaptokpagi Thorum Aduda Zai Tara Mga Fawbagi Manung Daleba Angang Chamarom Japanese encephalitis ki Hida Kaptokhe Van Mohosaf Kamari Lainana Lambeta Tim Manipur na Top Sing Tha Pukri Achoba Mapal Amadi Nongpok Ningthau Laikon Gim Pham Singda Uchara Sing Thakre Nupilal Complex ta sathariba tara suba monsoon book fair da mioi kaya laktuna apam apamba lairik sing leinare tha sigi tara mari fawba sathagadaba fair asida mairoi amadi tongan ba sinfam da lairiba singda kanaraba lairik kaya fangne asigumba fair kaya toina pangtokpana mairoi singda kanaba kaya pi haina fair asibu yengba lakliba singna ISTV news ta phongdorakle kainongdagi kumbi amadi moirangpuri ba ISTV network ki cable wire tatkibadagi Ngarang nungthilgi pung ahum dagi ngasi numijungba matung pung tara nithoi makai fawba moirang amadi kumbi maikai da ISTV gi program sing yengan bangam nudre hari masigi damak maikai adonggi service provider singna warok bidana ba khangalakli hauji amukka hana tenba bank tulokjare Constipate season abada manung san manungai taba constipation problem kohan mangami itan tanba mangam sadaba singusum kohan mangami nomada tumam daida lubu saba ising glass amada chamas amana traga ani dan thadara season abiyo constipate break matung mem amuka na taram nokchade Singphu Ningthau Sembi Leima Thogalop Isok Gram Panchayat amadi Isok Apunba Clubs na Sinduna Handaki board amadi council na lawbay exam da makok thongna mai paklaklaba Isok ki mairoi sing manama tumpidu na puning thawat kre Isok lai harawung da pangthokiba tharam aduda Leima Pokpam Jila Parisad member L Tunan Bi Leima CMSL gi President Huidrom Brajamohon amasung Dr. Danabi Laishram Susaruk yakhe Manipur Khadian Village Industry Board ki staff singna taruk suba pay commission chana drabade Marilai Naba Center ki authority singda wakat lagani haina Manipur Khadian Village Industry ki Employee Association ki General Secretary Okram Ram Kumar na phongdokre ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pangwi singa unaba amada mahakna makha taraduna Khadi Board ki leifam thokpa staff humudra manga gi mahutta kunmari khaktamak leide hauzik employee singi phangpham thokpa tolop amadi DA na chingba mapung phana pidabana scheme kaya mai pakhan ba ngamdabagi phibam da leire Maramaduna Manipur Sarkar na pipam thokpa tolop ki chang yondrabadi center da wakalagani haike Mitai Indigenous Thangta and Cultural Institute Kongbagi Kuntramari Suba Mapok Kumon Tauram ngasi
Nongpok Ningthau Panthoibi Sanglen Kongba Khetri Lekai da Pangthokre Thoram aduda BJP Manipur Pradesh ki Executive Member and Indrajit Bamon Kampu Jilla Parisat Member Golmai Kachungna amasung Cosmo gi Director Nanda Kumar Moirang Themsu Sarukya ke Tharonga Mari Lenana Athokom Joy amasung Khundrakpam Sarachandra Iba Maitei Thangi China Lalong Mingthon Ba Direct Amasu Phongke Institute Asigi Sanare Singna Performance Kaya Utpagaluina Certificate Piduna Pungning Thawatke Kagyen Suza Athoba Mingthon Ba Play Amasu Utke Lamsang Kendra gi Manung Sana Leiba 7/33 amade 7/34 gi Imung Singda National for Security Act ki Guardian Thokre Narinthong Laishram Khulem Leikai Community Hall da Pangthokpa Thoramaduda Ward number 38 ki Corporator Herojit Ngangomba amade Atai Masak Naiba Miyakya Su Sarukya ke Hauzik Thabaki Pau Lawirase Thabaki Paulo Birasi General Administration Department GAD Office Assistant Marifudra Nithoi amadi Grade 4 Yankai Laugadari Masagi Chahi Kuntranipan Faugi Manung de Leiba Graduate Pass Tauraba Computer gi Knowledge Leiba Mui Singna Office Assistant gi Famgidamak Darkhas Tharpa Yagani Class 10 Pass Tauraba Manipuri amadi Hindi Khangba Mui Singna Grade 4 gi Damak Darkhas Tharpa Yagani Form Pishin bagi Aroiba Matam July gi Tang 19 Hairi Education Department की Primary Graduate Teacher Multitasking Staff Office Assistant की फर्म सिंह लौगदौरी Graduate Teacher Multitasking Staff अमदी Office Assistant की ओइना यामद्रबदा Graduate Pass तौबा मियोइ सिंगना लाकलिबा जुलाई की तांग 13 फाउगी मनुंगदा दरखास्त थारपा यागनी हाइरी BSNL की Junior Engineer लिसिंगनी गचाट्रेट लौगदौरी मसागी चही कुंट्रा फाउगी मनुंगदा लेबा मियोइ सिंगना अगस्त की तांग 13 फाउगी मनुंगदा Telecommunication, Electronics, Electrical, Radio, Computer, Instrumentation, Information, Technology, Pass Tauraba Miyoi Singna Darkhas Tharakpa Yagani Hairi SSB Constable की Driver खरा लौगदौरी मसागी चही 19 फाउगी मनुंगदा लेबा यामद्रबदा Class 10 Pass तौबा मियोइ सिंगना अगस्त की तांग अमा फाउगी मनुंगदा दरखास्त थारपा यागनी हाइरी अमरोमदा कुक washerman barber सफाई वाला अमदी water carrier ओइना थबक तौननबा SSB की Constable खरा लौगदौरी Class 10 Pass तौरबा मसागी चही 19 फाउगी मनुंगदा लेबा मियोइ सिंगना अगस्त की तांग अमा फाउगी मनुंगदा दरखास्त थारपा यागनी हाइरी BSF की SIM दी हेड कांस्टेबल खरा लौगदौरी मसागी चही 15 फाउगी मनुंगदा लेबा यामद्रबदा मैट्रिक पास तौरबा मियोइ सिंगना जुलाई की तांग 15 फाउगी मनुंगदा दरखास्त थारपा यागनी हाइरी मथक्ता पल्लिबा थबक की पावस के अकुप्पा मरोल बाबूपरादा लेबा जॉब सेंटर दगी खंगलबा यागनी थबक की पाव ngasi gi matang asle loizare Thagatsari Amla Makataba Pauda Taubal Kiam Sipaida Leiba Hibung Lekai Youth Association Kiam Sipaina Apapa Mahiroi Amade Sanaroi Sing Manapi Bagi Tauram Hibung Lekai Kaitil the Pangtukre Taramaduda Social Activist Yumnam Nabasandra Councillor L Santi T.S. Sangita DIC Taubalgi General Manager K. Rohen Kumar Susarukya K. Lions Club of Kanchipur Gi Lionistic Year 2016-17 Gi Board of Directors Sing Installation Taubagi Tauram Ama Kanchipurda Leiba Leisembi Fantasy the Pangtukre Taramaduda Club Asigi Past President Lions T.S. Budibanta Yauna Taupuba Kiana Sarukya K. Insolisingani Tara Taruk Tara Taretki Taupuna ba S.J. Kumar K. Brazamani Amadi M. Sanatomabu President Secretary Amadi Treasurer Oina Wasak Loke S.J. Kumana Makata Bathabakaya Paket Kani Haike Lion M. Gojendrona Club Asina Mapung Pana Tabak Pakana Bakona Bada Tabak Tauriba Singi Tauruba Taudang Lay Haike How's it Sanabaki Paulo with a say? Nasiki Sanabaki Pauda Yoga Physics Institute and Studies Manipur na Tongan Tongan ba Yoga gi course singi training program Uripok Yambem Lekai the Labor Institute Asida July Taramari Dagi Horagani Saruk Yaning Basingna Institute ki General Secretary Dagi Akupa Marol Kangbayagani Haidi Sarti Olympic Association Chandel Nasinduna Football gi referee T.S. Joy Singh Monsang Opagi Thorum Ama Jafo Kul the Pangtukre Thoramaduda ADC member S.S. Manglem Sarti Uparuki President N.G. Benithan SOA gi President T.S. Kothansu Sarugyake
Karnataka Basangundi Aquatic Center da Sathaki Bakuntram de Suba Sub Junior National Aquatic Championship ta Manipur na gold mga amasung bronze medal ama fangne. Ngarang pangthoki ba boys group 3 gi meter chamagi freestyle da Hiren Sagol semna goal ama. Group 4 gi meter yankhai gi breaststroke ta Mahananda Thoksom na goal phangke. Imphal Cricket Club ki member oirambata natana masak naiba Manipur gi cricketer ama oiramba Aribam Benot Sharmana laikidabada club asina awaba phungdurakle. Makataba sanabagi pau boyaning thongjamdagi phangbigani. Ngasigi sanabagi makataba pauda says o ningthemna taret suba aroiba rawloibada point taramapan phangduna ahanba ke ais ram narayan shastri memorial state 11 open chess tournament ki title lokre manipur chess association gi mieng makhada juvenile club tera sapam lerekna sinduna club asida chess sanaroi humphuna saruk yaduna mamang thagi tang 16 tagi chatharakhiba ahanba ke ais ram narayan shastri memorial state 11 open chess tournament ngasi loisankre loisanbagi thoramda juvenile club ki president rk khomdon sapam lerek gram panchayat ki pradhan a Sorjit Hana Manipuri University ki Chemistry Department ki Head Oiramba A.K. Manihar Hana Changangai Gram Panchayat ki Jila Parishad Member Oiramba M. Parisana Amadi Sagolbal Sapam Leikai Gram Panchayat ki Upa Pradhan S. Basantana Tharum Mapusing Oiki Pangthokiba tournament asigi ngasi aroiba tare subarol loibada o ningthemna ice jeki bu maithiba biduna point taramapal amadi progressive score humputra nipal phangduna tournament asigi title lokhibani N. Pari amadi S. Premjitna point taranipal amadi progressive score su humpumapan phangduna chap manabadagi lot tawbada N. Parina ani shuba amadi S. Premjitna ohumsuba position takhi ice jeki na point taratruk progressive score humputra humdoi phangduna mari shuba Y. Pritam Kumar na point taratruk progressive score humputra phangduna manga suba A. Sakri Tombina point tara manga progressive score humputaruk phangduna taruk suba Shakespeare na point tara manga progressive score humphumdoi phangduna taret suba Sitaranjana point tara manga progressive score humphumdoi phangduna Nepal suba A. Pholensu point tara manga amadi progressive score humphumdoi phangduna Mapal suba Ice Manitona point tara manga progressive score yankai taret phangduna tara suba Ronan point tara mari progressive score yankai mapal phangduna tara mathoi suba Ice Somokantana point tara humdoi amadi progressive score humphumapal phangduna tara nithoi suba position takre ahanba position takhiba o ningthemda trophy ga loinana lupa lising tara nithoi ani suba position takhiba N. Parida trophy ga loinana lupa lising nipal amadi ahum suba position takhiba S. Premjita trophy ga loinana lupa lising manga piki mari suba position da lupa lising ahum manga suba position da lupa lising ani taruk suba position da lupa lising amaga changwa tare suba position dagi tara nithoi suba position phawda lupa lising amamam piduna puning thagotki tournament asigi best style gi mana G.A. Aerosmith veteran gi manana A. Sarat best discipline gi manana Sam Kishorda thaurum mapusingna lupa lising amamam piduna puning thagotki best promoting player takhiba K.S. Pinky M. Ranjan K.R.N. amadi best player gi mana takhiba K. Ngawbada lupa sangwa piduna puning thagotki